Soovin Kohtla-Järve linnale 70. sünnipäevaks palju õnne. Kohtla vald ja Kohtla-Järve linn on koos kasvanud. Kohtla-Järve linn asub endise Järve valla territooriumil. Ja mul on meeldiv tõdeda ka endise Kohtla-Järve linna elanikuna, et Kohtla-Järve linn on kauniks muutunud. Väga palju ilusaid objekte on kerkinud. Promenaad, Kohtla-Järve kultuurikeskus. Ja Kohtla vald ja Kohtla-Järve linn on teinud juba palju aastaid koostööd. Soovin Kohtla-Järve linnale jätkuvat õitsengut, arengut ja Kohtla-Järve linna elanikele nautige oma linnas elamist ja tulge oma kodukohta tagasi, kes praegu on ära sõitnud.